mesin bobok kayu. Oke. Ini part serinya AL361A. Bawaannya. Ini dudukannya. Bautnya, perlengkapannya sama per, kunci, kopeng, sama handle. Ini part kedua, ada buku manualnya, panduan sama garansi, ada kuncinya. Ini kepala bor sama pisau boboknya. Bawahnya ada satu sis sama handle ya, handle ini part kedua. Ini motornya, ini standnya. Mesin bobok kayu Mortizer MA Sin HL361A. Part bawaannya ada kunci L, kunci 10 dan 12 mili, 14 dan 17 standar sih, sama kopeng min. Mata bor boboknya, bawaannya dari HNL. Ukurannya 3/8. Kawannya kurang begitu bagus sih sebenarnya, cuma pemanis. Untuk wattnya 750 watt, voltnya 220, RPM nya 2800, hajatnya 50, ampernya 3,4 ampere, voltnya 20, IP nya 5,5. menggunakan satu kapasitor. On off nya ini. Setelah rakitan jadi seperti ini.